وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Анас асгьабадан айтылып геле, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъаны: من عال جاريتين, ким эки къызны сакъласа, гьайын этип, حتى تبلغا, шолар уллу болгъанчагъа, جاء يوم القيامة أنا وهو كهاتين. Къыямат гюн о да, мен де болажакъбыз дей, шу эки бармакъ йимик дей. Къыйыр-къыйырда болажакъбыз дей, эки къызны сакълагъан адамгъа. رواه مسلم, бу гьадисни имам Муслим гелтирген. Эки къыз деген зат, ай, адам оьзюню эки къызын деген затны гелтире имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. Далилул Фалигьинде гелтире, обязательно тюгюл дей къызы болмагъа. Башгъа гьадисни гелтире, имам Агьмад гелтирген оьзюню Муснадында, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: من عال بنتين أو أختين أو خالتين أو جدتين أو عمتين فهو معي في الجنة كهاتين деп. Ким эки къызын, яда эки къызардашын, яда эки анасыны янындагъы тётяларын, яда эки бабушкасын, яда эки атасыны янындагъы тётяларын къарав этсе, шоланы сакъласа, шо мени булан бирче женнетде болажакъ дей. Ай, мундан зат англайбыз, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, ким оьзюню къардашларыны арасында къатынгишилеге яхшы болуп, шоланы гьайын этсе, шо мени булан бирче женнетде болажакъ дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Неге къатынгишилеге олай деп сорав берсе, неге тюгюл де эркек гиши оьзюне гьайын этип бола, шариатдан чыкъмагъан кюйюнде, ва эркек гиши оьзюню натурасы, оьзюне гьайын этип де болмакъ, башгъагъа гетип де болмакъ. Амма тек къатынгиши олай тюгюл. Къатынгиши оьз башлы боламан деп айланса, къатынгиши гюнагьгъа тюше. Къатынгиши Аллагьны да, Пайхаммарны да алайгьиссалату вассалам ачувун къазана, оьз башлы боламан деп айланса. О саялы биз, бусурман эркек гишилер, бусурман къатынгишилерибизни абурун сакълап, шоланы гьайын этмеге борчлу болабыз.